E' tornata in Luganda storia, con una storia da cantà Attenzione Luganda storia, la canzone va a comincià Pane, amore e Vittorio De Sica T'ho pregato caro me, non dire guardie municipali, ma metropolitani Metropolitani Il guardie municipale non è lo stesso No, io il guardie municipale non lo comanderei mai, metropolitani si Metropolitani Metropolitani Bene, novità? Che novità? Le novità del giorno? Ah, io veramente non ha giuletto ancora un giornale Caro me, distraiti, distraiti, guardi il mare quanto è bella Guardi il Vesuvio, una volta tenevo pennaio che sembravano a lucerni carabiniere Vos'è spiatato? Pure lui è andato in pensione Beh, alza la testa Pane, amore e... Sofia Loren Eh, io venni al mondo dove dormite voi Oh, mi fa piacere Il fu vostro consorte Sì Ora pascolino mio La vita, la morte, l'eterna ruota Qui lo vedete più meglio, guardate Ah, sì Più naturale Più... più vivo Vivo Un uomo come voi, attraente, simpatico, signore Eh, sì, sono scapolo Solo Forse perché ho cercato l'amore vero e non l'ho trovato mai Ma è possibile? È proprio così, l'ho cercato e lo cerco ancora L'amore che riempie la nostra vita L'amore che fa diventare eroi, poeti, santi, navigatori Navigato È arrivata la divisa Pane, amore e... Lea Padovani Prego Ok Grazie Un poco d'amaro Sì, amaro Io amo la dolcezza in altre cose Pane, amore e... Antonio Cifariello E che soccato a scorda Che mangi a scorda? Il bacio E perché me l'hai data allora? E perché me faceva piacere? Eppure a me me faceva piacere, facemmo ubbissia Ubbissia concessa, ripeterci e grazie Sufi, facemmo ternia Ma che terno, non poter me ne ha quaterna, cinquina, tombola e tombola pieno Sufi, fammela vincere, sta tombola Pane, amore e... Cacchi, cacchi È stata ferma, dove sei stata? Matteo Dimmi, caro Qual è l'ordine monastico più rigoroso? Che è sta domanda? Una curiosità Beh, ci sono i certosini E di più ancora i frati trappisti Non parlano mai e si salutano dicendo Fratello, ricordati che devi morire Fratello, ricordati che devi morire Fratello, ricordati che devi morire Fratello, ricordati che devi morire